Chaw paˉ k'ai nyi. A chaw k'ai yaˇ la. Teˇ pawˆ awˬ caˇ te chehˇ ve le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve naˉ liꞈ henˇ yaꞈ caˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma awˬ e awˬ yaˇ, yaˇ paˍ, yaˇ paˍ daꞈ ve ngaˬ huiˉ ma taˆ e chehˇ ve, taˇ poꞈ pfuhˇ lehˬ, kaꞈ hui jaˇ. Kehˬ taˆ naˉ jaˇ leh le yaˇ paˍ daꞈ ve le. Kehˬ taˆ naˉ jaˇ le yaˇ paˍ daꞈ ve a. Hui jaˇ le a. Maˇ hui laˇ. Yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh caˬ suhˉ caˇ ve ceˇ le. Yaˇ paˍ daꞈ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ meh. Ngaˬ huiˉ ma awˬ e awˬ yaˇ teˇ hkui chaw taˆ la chehˇ ve le hk'e k'o ba yaˇ kaꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˍ laˇ gaˇ ve le chaw liꞈ henˇ yehˬ, liꞈ henˇ yehˬ ceˇ Goˍ shiˍ ve liꞈ henˇ yehˬ le chaw kaꞈ le, Goˍ shiˍ ve liꞈ henˇ yehˬ. Chi teˇ hkui chaw hk'aw loꞈ la chehˇ ve naˉ, yaˇ paˍ daꞈ ve ngaˬ huiˉ ma le, chaw hk'aw loꞈ la chehˇ ve le hk'e k'o, ba yaˇ kaꞈ maˍ laˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ, กล้องหน้า k'awꞈ te leh, le ce, awˬ caˇ chehˇ ve, ceˇ mehˍ chaw teˇ mawˬ daꞈ la. Ok, awˬ caˇ chehˇ ve ba yaˇ kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ caˇ chehˇ ve ba yaˇ kaꞈ le ce le. A yeˇ yeˇ caˇ mehˍ. Awˬ caˇ chehˇ ve ba yaˇ kaꞈ le. Oˇ, chaw daꞈ jaˇ la. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Yawˇ kaꞈ chaw ve chaw lawˉ mawˇ ve yawˇ yehˬ shehˍ ma le chaw ve leh ve, chaw maˇ jaˇ law. Teˇ tawˍ lonˉ kaꞈ biˇ law mehˍ. Hk'a dehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve chaw k'oˆ maˇ ve chaw k'oˆ maˇ, chaw maˇ jaˇ law. shiˍ leh awˬ tcuhˉ maˇ g'a biˇ law k'o laꞈ shiˍ tcuh laˇ pehˍ ve le. Cawˬ paˉ pawˍ le. Chaw maˇ jaˇ, chaw maˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ teˇ tawˍ lonˉ kaꞈ biˇ ve. A caˇ heˆ, a caˇ heˆ. Yoˬ, ngaˬ e kaꞈ ngaˬ piˇ kaꞈ ngaˬ hpawˇ kaꞈ maˇ taˇ la heˆ. Yoˬ ma. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ suh chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ sheˍ peuˬ. Nawˬ geh